Amtia, they tabuk the sini ozo maratongai rok zara leaders tongai rok borno tui sung kunun dissatisfy omo hani koguya. Piap ke piaba sanatangge omo to just general kaisa bororong ni musungmani se. Dengan ke sengkha kayo tabuk jesu klai tongo. Omo slai bara kebo ni area rok unogo. Local borok leaders yani jartai problem haimani rok sengkhnau. Hain bagai sini Amchai rok go bomo haitang thung hain bagai no sung future rok ba phainai je election no mo hai rok situation rok sini Amchai rok bo phayatui hain bagai local borok tai Kaham soi borok kubi borok neat and clean borok naimane amosi aw amo hajingo saipe kya oro sung kuno particular party no tui kok saya je kuno party ni borok ponung thung phiaba sung je borok nor holayo a borok no sung omo hai kisa nai no rohor kangke sini borok ni hamkrai nai oh hambai an bumong ke sekang deborma sanatang ke to ang koroksa artist koroksa rozamnai koroksa musician tei most importantly ang koroksa Amchai ni voter ang keto a forum ni kuno daito mane kri ba manja kri ang just general koroksa sadharon voter o area ni Amchai ni angke voter hisabe ang once go omoman bo kaisa muchungmani te omon kaisa odikar je ang bo koroksa Kaham leader manthung koroksa Kaham neta manthung ba koroksa Kaham jona protinidhi manthung abani right ni ang once go hain bagai ang otino meeting o manja phaya